Kama lah si Ijah tu ndak jo lalu-lalu, yo. Hah? Iko mode si Ijah ko. Ha, katiko awak paralu samo inyo, ha, tu nyo lambek lalu tu. Apo sih, awak ka mintak pandapek samo inyo, nyo lamo bana tibo. Oh, tu. Lah tibo nyo di ladang mungkin, ah. Tapi dak lo mungkin, dak jo nampak lalu. Biasonyo kalau seandai lalu, pastinyo maimbau inun kan. Malahnyo yo. Ndak sambia manunggu-nunggu inyo, inun sapu lah tangah lah main dulu kan. Sambia manunggu-nunggu inyo. Nah, tu paja tu ah. Pas bana paja tu tibo mah. Jah, ha, kaniak kau dulu. Inun ado paralu bana samo kau. Inun ka mintak pandapek samo kau. Kaniak kau dulu. Ha, lah basuonyo paja ko lo den. Ha, tiok ari basoboknyo paja iko ajo den nyo. Ha, lah bosan pulo den mancaliak paja ko, sumpah. Ha, tak ado pamainan lain dek ko, cek paja ko ajo den tiok ari nan basuo. Naiak-naiak emosi den inyo, sumpah. Ka manga kau? Ka siko ajo lah kau dulu. Mota awak di rumah Inun dulu ka lah. Duduak di rumah Inun dulu. Ado yakin kalau lah mota samo paja ko lah pasti lamo pulo den dek ko. Ndak takakuk lo karajo den ko. Manga ko, Nun, manga? Ni manga capek-capek bana ko pai ka ladang ko tu? Ha? Ndak ka lari ladang ko tu doh. Yalah. Ih, paja ko bantuak penting bana nak ka ko caritoan nampak den. Anak ko si Buyuang kawin di situ lah tu. Ha? Duduaklah ko siko dulu ah. Mota rancak awak cek dulu yo. Iyo, iyo, ko duduak siko den ah. Ha tu. Iko Ja, tadi Supiak Kabuik datang ka Inun dek kau. Supiak Kabuik nan lipong sitiak taba-taba nan pakai make up-make up taruih tu. Iyo paja tu, nan dandan-dandannyo menor tu ha, nan pakai-pakai make up taruih ka mama tu ha. Nyo datang ka Inun dek kau. Ha. Nyo ka maminjam piti kecek e, tigo ameh barang kecek e. Ha, manuruik kau baa nak dek kau, Jah? Masalah Inun takuik dek kau yo. Ha, dulu nyo pernah manyolang piti Inun, lai nyo bayia, tapi lah satahun baru dibayianyo. Ha, kini nyo ka maminjam lo ka Inun baliak kecek e kan. Ha, takuik kok lamo pulo nyo mambayia beko nyo, Jah. Nyo dek Inun paralu lo piti tu kan. Kadang-kadang anak Inun nyo mintak piti ka Inun e kan. Ha, kadang-kadang Inun ka bayia upah sawah e kan. Ha, tu baa manuruik kau ndak, Jah? Itu tasarah kau lah, Nun. Ha, den mandanga salamo ko Supiak Kabuik tu yo, Nun, yo, agak payah mambayia utangnyo. Baa kecek kau, Jah? Tasarah kau lah, Nun. Yo, ha, den mandanga salamo ko Supiak Kabuik tu yo agak payah mambayia utang, ha. Itu mangko kau pikia-pikia dulu ka maminjaman samo inyo yo. Nyo kalau lai ado pitih kau, ha, lai ndak ka payah bisuak mamintak, ha, kau pinjaman ajo lah. Bapahalo pulo malapang urang model itu mah, urang tasasak model itu bapahalo adinyo tu. Iyo, iyo, bapahalo lo manyolang urang tu, Jah. Ha, tapi kalau kan badoso lo katiko ka mamintak tu kan payah pulo adinyo, Jah, ha. Katiko mamintak bisuak ye, ha, tu karih lo muncuang ka awak tu. Pernah dulu Supiak tu dek kecek dek kau kan, ha, Inun pai mamintak ka rumah inyo kan, mamintak utang kan, ha, mamakiak-makiak ka Inun, nyo cagani Inun, ha, itu mangko trauma jadi Inun maminjaman ka inyo. Manuruik kau baa ndak nyo kau, Jah? Ha, Inun solang ajo lah, apo jan lai, Jah? Tapi kalau kan payah lo mamintaknyo, Nun, ha, kalau kan badoso lo awak dinyo dek gara-gara mamintak pitih awak beko gitu kan, jan lai, Nun, ha, naiak lo tensi awak dinyo beko gitu katiko mamintak. Iyo, banyak nan model itu dek kau tu. Ha, katiko maminjam dek kau kan, manih bana muncuang kalua, ha, raso ndak batulang lidah tu mangecek samo awak tu kan. Ha, tapi katiko mamintak utang beko kan, ha, awak di bawah ladiang dek kau tu, ha, sampai ka anak cucu awak diumpek dek kau tu. Iyo, dulu dek Inun takana dek kau kan, ha, pitih Inun disolangnyo dulu kan, ha, Inun pai mintak ka rumah dek paralu pulo dek Inun bayia upah sawah dek kau, ha, tibo di rumah dek kau kan, ha, banyak kecek ka Inun dek kau tu, ha, anak ndak makan, inyak sagalo macam kecek nan dicaritoan ka Inun dek kau kan, ha, sudah tu Inun paso jo mamintak, nyo cagani Inun di muko urang rami dek kau, Jah, tamaleh ati Inun dek nyo lai kan, ha, nan pitih tu iyo lah dibayia, Jah, ha, tapi lah satahun lo sasudah itu, dek awak pitih paralu pulo, ha, upah sawah, upah inyak, upah ikan. Kadang-kadang anak Inun mamintak pitih ka rantau tu, ya kan, ha, mangirim antak cucu Inun, ya kan, ha, dek nyo ndak dipikianyo itu doh, Jah. Ha, model itu kabanyakan urang dek kau tu. Ha? Pas mamintak baun batu kecek kau, Jah. Iyo, baitu kecek den. Ha, ndak buang batu kecek den doh. Kau buang batu pas mintak bakasus kau sudah tu nyo. Kumban kapalo urang pakai batu tu, ah, badarah kapalo urang, ah, bakasus. Kalau masuk penjaro dek sudah tu tu. Mak Buyuang kalau lah pai sabanta keceknyo 2 jam ndak baliak-baliak. Ha? Kalau duduak tampek tu mulu lo ko. Ayo di tampek tu mulu. Apa cerita apa sih, coba? Mak, oi, Mak. Oi, abak batanak tadi kan, Mak? Iyo, Mak batanak. Languih kini tu. Amak ndak lo manyabuik samo Buyuang tadi. Tu languih nasi kini tu. Adi, languih nasi den. Ha, ko gara-gara kau ko. Languih nasi den jadi. Ih, baa dek amuah pulo kau tadi ni, Bang.